Udało się, drodzy Państwo. Dożyliśmy końca roku 2021, a nie było to takie łatwe. Nie wszystkim się to udało. Także to już jest jakieś osiągnięcie i wszystkim Wam serdecznie tego gratuluję. A jako życzenia na nowy rok, cóż, mógłbym tutaj przytoczyć jakiegoś klasyka. Będę grał w grę. Albo bardziej takiego. Wspaniały to był rok, nie zapomnę go nigdy. A czego sobie życzę w 97? Tego samego co w 6. Dużo pieniędzy miałem, dużo piłem wódki, bo bardzo ją lubię i dużo spałem. Zawsze na nowy rok wszystkim, czy w rodzinie, czy znajomym przyjaciołom życzę, żeby on tylko nie był gorszy od poprzedniego. Tym razem, biorąc pod uwagę wszystkie zaistniałe okoliczności, wyłamuję się z tej tradycji i życzę Wam, żeby jednak był trochę lepszy i trochę łaskawszy rok 2022 od roku 2021. No i nie zajmuję Wam czasu, bo jesteście zajęci ostatnimi przygotowaniami na Sylwestra. Ja tylko polecę Wam fantastyczny sylwestrowy drink, bardzo prosty do przygotowania. Drink o wdzięcznej nazwie Pieron. Do drinka potrzeba jedynie naczynie, ulubiona substancja, kapeczka soku malinowego. Z pewnością żywotnie zastanawiacie się, skąd tak wysublimowana, wyszukana nazwa tego drinku, czyli Pieron. W zasadzie to jest shot, a nie drink. Pozwólcie, że jako specjalista Wam to sam zademonstruję. Ło, Pieronie.